Assalamualaikum syedara lôn, balik lom ngon lôn Tuan Samsul Azman, editor Serambi On TV. Tanyoe tabahas lom mengenai video populer selama seminggu dilikot bak kanal Serambi On TV. Syedara lôn, video populer nyoe nan keuh video-video nyang ramé ataupun nyang le ditonton bak YouTube Serambi On TV, bak Instagram, bak TikTok, dan bak Facebook serambinews.com. Untuk syedara lôn nyang gohlom neu-subscribe YouTube Serambi On TV atawa gohlom neu-follow media sosial Serambi Indonesia Group, droeneuh bisa langsung neu-follow ataupun neu-subscribe untuk neuteupeue informasi-informasi nyang na di dalam nanggroe, nasional atawa internasional. Video nyang phon syedara lôn mengenai TKA Cina pakai bajée militer di Nagan Raya. Syedara lôn, saboh video bisa takalon, yakni sidroe ureuëng asing WNA keureuja bak proyek pembangkit listrik teunaga uap PLTU Nagan Raya geupakek bajée lagée bajée militer. Dari Dinas Imigrasi Meulaboh geukheun WNA nyan kon militer, tapi buruh bak PLTU nyan. Keupala Imigrasi geukheun TKA Cina kon geupakek bajée teuntara Cina, tapi untuk meuayang mantong. Nyan syedara lôn video nyang phon mengenai sidroe ureuëng dikheun dan sempat heboh di media sosial, sidroe ureuëng Cina geukheun pakai bajée lagée bajée militer. Tapi ka dikonfirmasi bahwa nyan kon bajée militer. Untuk neunonton versi lengkap syedara lôn, na kamoe sematkan link bak deskripsi, droeneuh bisa klik link di sinan. Video nyang keudua syedara lôn mengenai Agus Harimurti Yudhoyono atau AHY geujak bak kantô Serambi Indonesia. Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono atawa AHY troh bak kantô Serambi Indonesia bak uroe Rabu 20 April 2022. AHY geusambot Pemimpin Umum Serambi Indonesia Haji Samsul Kahar, Pemimpin Redaksi Serambi Indonesia Zainal Arifin M Nur, Wakil Pemimpin Perusahaan Firdaus Darwis, News Manager Bukhari M Ali, ngon Asisten Manager Produksi Yosir Rijal, ngon jajaran di Serambi Indonesia laén. AHY didampingi Sekjen Partai Demokrat Teuku Rifki Harsya, Ketua DPD Partai Demokrat Aceh Muslim, Ketua DPC Partai Demokrat Aceh Besar Hati Ibrahim ngon pengurus laén. Nyan syedara lôn mengenai AHY troh bak kantô Serambi Indonesia sekaligus melakukan siaran langsung untuk wawancara khusus ngon pemimpin redaksi Serambi Indonesia Zainal Arifin M Nur. Sama cit syedara lôn, video versi lengkap bisa droeneuh nonton bak link nyang na kamoe sematkan. Droeneuh bisa klik link di sinan untuk neunonton versi lengkap. Video nyang keulhèe syedara lôn mengenai inong Aceh korban human trafficking. Sidroe inong nyang na nan Sri, nyang na umu 21 thon, jeuet keu korban peubloe ureuëng keu Malaysia. Informasi nyoe tateumé dari Ketua Sosialisasi Ummah Bansigom Aceh atawa SUBA, Teungku Bukhari Ibrahim, bak uroe Selasa 19 April 2022. Teungku Ibrahim geukheun inong nyoe nan keuh ureuëng asai Keucamatan Muara Satu, Lhokseumawe. Sri diteumé toe kuburan Cina di Pulau Pinang, Malaysia. Syedara lôn, nyan video keulhèe mengenai ureuëng Aceh jeuet keu korban human trafficking di Malaysia. Syedara lôn, untuk neunonton versi lengkap, sama cit na kamoe sematkan link bak deskripsi, droeneuh bisa klik link di sinan. Nyan keuh syedara lôn video-video populer bak kanal Serambi On TV, baik nyan nyang na di Facebook, di Instagram, di YouTube, di TikTok Serambi Indonesia. Bagi droeneuh syedara lôn, lôn peuingat lom untuk langsung neu-subscribe nyang bagi gohlom dan neu-follow media sosial Serambi Indonesia Group untuk neuteupeue update informasi nyang na di dalam nanggroe, nasional maupun internasional. Meunan keuh syedara lôn video populer dalam bahasa Aceh minggu nyoe. Insya Allah tanyoe akan tabahas lom u minggu likôt. Meunan lôn Samsul Azman, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.